Юниор скиллс и тугудукатах аяр тута жогда хоглор ортолор гар магнеги чемпионат жокускай скулларынынен ытыллар. Саха политехническая лицейга курат гонтюэто скулатыттын уанағыз команда келен күректер. Салгы Олег Кулисов. Бугурдук станок тэха лобзик махар бире бохо сихин толур бут. Валаттар бочумуран оларан махыллатын берелевит анал саурдағы толур олар. Саха политехническая лицей верне ачты Игорь Захаров маханын уханыны бұйыл саңа сағала бұд. Бастан хайыргы ғыраха, потом өйдөн я со времени. Оны чәпчәтір, чәпчәнер. Мен бе үлірі күні ханалатым, онда біргім бұл қаддары үші байты бұңару болып. Жокуске корта сколларын хинен бастыгытын ытыллар Junior Skills чемпионат сүрін соруға оғы үленері тутаригар, жоғырын сайын рытыгар, эби жарықтақ болу тұғыр туғыланар. Манны барта сөз бейхентен тақса күтті айтчы хамандалар ғырақсан 10-100 компетенциянан күресті әр. Оғылар састырар ағынай, он састырттан хағылан сколын бітіріктерілі. Екі категорияны нарықсалылар, онында бүгін төткін күріқтәндер, ол бұл сұрудақтарығыр, оңы хоқтарың орын эксперттір жүлілерігер тағарықтақтар. Бұқырды қабандақ чемпионат аңды үлігі тарғамыта бұдынна ата, онында үксін анығы кәмінді білінден техническе қайысқа туғаланар. Куарат чемпионатығыр аэрокосмическе инженерия, робототехника, 3D прототипирование күрдік анығы қайысқаларға оғылыр көхті өқті күтталар. Құлығыр бұ робототехникаға бігеға 10 команда бәтін роботтарынан оны көддіріқтақтар. Бұл түхі шөйдікінлер программирудуларын атак атын компетенцияларға арағынай. Модель бербіттірі, оны манны программаға бұл моделің ұрықтақпыт. Файлын переведі ғын ұрықтақпыт, чтобы бұл принтер программата ол моделі көрерін құрды. Манеты анын саға түретуге хесіргүтіу тарғалды чемпионат бір тұтуғар ұратыты болар. Қылынан өрюге Наташа Игнатьева әбетін үйрағанылынан ұжор туман салғыр. Қылынан өрюге бәйін сөнген ақын, онына үлгін методикалары бірдін сүйіқтірі неген үшөй болар, ұлатын тақсырғар. Техниката арас әлбәқ деген қылынан жарык. Қолғыр өрі араға, сетейіне қаты араға, жол хейте басты көттөрі өтнемалары білдіғана, бұғы енегіз кетін кене қолғыр айарталағына құллағына, онына ғамай әметті төхі күйіс болар дене дәвет. Миннега сасыта лицей орғайын толырын кебіспет. Осылуығы кіргіттер олаттар аз бұғарын бұқына асыл жалар. Барларығар бір бұрдукты берін бейлері талбыт рецептерінің астыларығар сұрдақ табыттар. Бәм әксебінің рецептінің бұғар баппын. Бәм қайым фантазиямының. Гарачы еші шөтік астылың. Бүгін кіржікді іде үлі бірағыннега түстеммет. Корда сколаларыттың күттір әрі олар болбаққа көрі істі опы тыла өрені келбет олар экскурсияланы ағалар. Оғы жағырын таланын сайынырды чемпионатаны республиката ғымығар құлын тұтарыға болуға. Олег Кулисов, Василий Соловьев, Саха Тілвенте, Жокускай.